Bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out cu nos un gran honor di hunto cu nos, nos amigo Randolph Laclay cu ta presidente di Arubanse Voetbal Bond, cu kende nos bay conversa awe. Nos ta cuminsa conversa cu ne riba e yerba, e terenonan cu yerba artificial cu Aruba ta hayando via FIFA. Nos ta bay Time Out cortico asina cu nos bin bek, nos ta conversando cu Señor Randolph Laclay. Televidente, danki pa keda huntu ku nos huntu ku señor Randolph Laclay, presidente di Arubaanse Voetbal Bond. Randolph, bon tardi. Bon tardi, Claret. Bon tardi na bo televidentenan tambe. Hermano, nos nos es un bunita noticia den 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 medionan como nos a lesa ku FIFA manda hende Aruba pa kumsa check e veldnan. Ta kuantu veld ta bai yerba di artificial i kiko mester ser hasi pa yega na remarke pa un yerba artificial, un veld di yerba artificial? Bon, esaki ta un proyecto tin basta tempo andando, hopi trabounan preliminar ku mester wòrdu hasi, tantu raportnan tékniko di empoderamentu di e tera etcetera. Awor ki nan sigui parti ku ya kiko ta e trabou ku mester wòrdu realisá, foral e parti di drenahe ta importante, kon e vèlt ta, unda mester lèvel, e preparashon einan. Pa esei tabata tin un eksperto di FIFA ku ta un eksperto riba turf, basá riba informashon ku ta haya aki e por disidí tambe kua ta e mihó material ku tin pa pone na Aruba ku ta mas duradero. Esei ta hasi tambe ku bo por mantené e vèlt sustenibel pa un periodo mas largu. Esei ora bo ta haya mas tambe bèk pa e invershon ku AVB ku fondonan di FIFA lo hasi. Eigenlijk esei tabata e meta i tambe pa por a kon ta bisa skucha dje klupnan mes òf hasi pregunta. P'esei nos a bisa tur e klupnan wak pa nan tin representantenan presente tambe na momento ku nos hasi e bishita na e vèltnan. I pa tin un idea no, pasobra ku ku bai bin tin vèlt por ehèmpel si bo ta pone un hèki rònt di dje òf no, depende tin algun tin kurá otro no tin kurá, tipo di santo un tin mas piedra ku otro. Dus tur e tipo di informashonnan ei ta wòrdu akumulá, e eksperto lo traha un report di kiko ta e trabounan ku ta ku tin ku wòrdu hasí. Ki tempu lo kuminsá? Bon, a base di report nos ta hasi dus un present'é na e klupnan, esaki ta bai bira lokual ta e proyekto di turf. Entre AVB i e klupnan mester firma un agreement, un akuerdo di tokante e uso, mirando ku FIFA no ta invertí den klup dirèkt, a hasi via AVB bou sierto kondishonnan. AVB komo miembro direkto di FIFA ta keda ku e derecho di uso dje vèldnan ei tambe pa un kantidat chikitu di ora. Nos por tene mas limitá posibel pasobra e idea ta juist pa nan por usa e vèld pa nan desaroyá nan propio klup. Pero ta duna espasio ta AVB tambe pa por hasi otro programanan. So ya, esei ta pone tambe ku por ehèmpel awokinan e ta ta dos òf tres stadion tin ku AVB por usa, e ta muchu tiki mirando tur e academynan ku tin. Dus e ta bira algu ku ta benefisioso pa AVB tambe indirektamente, pero sigur sigur e club. Una bes ku report ta kla i e akuerdo wòrdu firmá entre AVB i e klupnan, e ora ta bin e proseso di tendering ku ta kai den man di FIFA mes. Esei ta hasié mas fásil pa nos. E nan a por disidí tambe a base tur informashon ku nan tin di kompania etsetera kua lo ta esun ku ta pone. Despues ta bin e otro parti ta kua ta e kompanianan lokal ku ta wòrdu envolví den e proyekto aki. Esei ta un Ma tende ku ta Shiteveld ta bai haya yerba artifisial? Sorry? Shiteveld lo kuminsá haya yerba artifisial òf lo bai traha riba e promé shete? Sí, tin shete, e promé fase aki ta e shete. Nos a bisa FIFA ta traha ku siklo. Nos ta preparando awor pa e siguiente siklo tambe wak kiko unda mas nos por sigui ku e proyekto aki pa sigui oumentá e kantidat di vèldnan. Na e momento aki a yega na shete vèld basá riba kriterionan ku nos a pone, no solamente kriterionan aktual, dus kiko nan tin na miembresia na e momento aki riba lokual ta desaroyo di futbòl. Nan mi ta papia spesífikamente riba kategorianan di Lifida, di huvenil, esei ta keda un aspekto hopi importante desaroyo di futbòl. Nan trayektoria komo historia, nan parti deportivo i kiko nan tin kaba na nan fasilidat, si nan tin lus kaba, nan tin baño, nan tin diferente kosnan kaba ku ta nesesario pa tin riba un vèlt. A base di esei nos a hasi un sistema di di puntuahe, di konta e puntonan, pone tur e faktornan aki un rei. Anto e shete klupnan ku a sali ku e skor mas alto ta Nacional, Bubali, River Plate, RCA, Dakota, Estrella i La Fama. Esei ta e shete klupnan ku ta kuminsá. Nos ta bezig awor ki ya pa e siguiente siklo, pasobra mi a bisa tambe ku no ta e meta no ta solamente Pone shete vèlt di turf, e meta ta pa mehorá e infrastruktura en general di futbòl akinan na Aruba. Dus un tur kaminda unda falta pa upgrade i pa mehorá e infrastruktura na tur e partinan nos ta trahando. Ku nos lo informá tambe mas di e parti ei. Pero e parti prinsipal awoki ku ta mas difísil tambe pa yega na dje ta e parti turf. I una bes ku nos tin e parti ei ta kuminsá kana, e ora e otronan por sigui mas fásil su tras tambe. Randolph, e binimentu so di yerba artifisial aki nan den vèldnan ta bai hasi un preshon enorme riba mundu di futbòl positivo, laat mi pone asina aki nan, pasobra ku bo ta supos di rindi mihó, rindi mihó ke men bo mester tin mihó tékniko pa prepará bo hendenan, pa bo tin mihó tékniko prepará bo direktiva ku ta pará bo tras mester ta un direktiva ku ta trahando profeshonalmente tambe pasobra ku No kere ku ta ken ku ta ta bisa, ey, ey, awe mi ta, awe mi ta pone kik ta ka tal kos riba vèlt. No, bo mester krese, pasobra esaki ta e momento di krese den futbòl. Nos ta ba, nos no yega kaminda ku nos ke yega, nos ta basta leu, pero e kresementu ku ta bini despues di esaki, wow, e ta primiti hopi. No, mi ta kere e ta na su lugá tambe i nos tin ku wak tambe, no? E hubentut djawendia, muchanan ku ta lanta awendia, tin asina tantu Bisa e escogencia den kico nan kier haci di actividad of di di sea ta deporte of den otro hobby etcetera constantemente bo tin wak e desaroyonan wak cifranan cuanto muchanan tin cu ta activo riba tereno di deporte mi ta kere e cifranan ey pa nos ta hopi importante pa nos por stipula e maneho unda nos por crece ainda como deporte mi ta kere esey ta hopi importante i kiko nos por ofresé nan tambe na momento ku nan ta mustra e interes di, por ehèmpel, bira un futbolista. Dus e ora nos por bisa, oke, bo ke bira futbolista, esaki ta loke e deporte ta ofresé bo. Se lógikamente oportunidat pa konosé amigo, pa train, pa bira bon, pero tambe den un un espasio, den un fasilidat ku ta kumpli ku e normanan ku tin awendia. Bo sa dado momento, figura, laga nos papia hipoteticamente ora kinan. Bo tin shete veld, bo tin shete, sorry, mi tin ku bai kòrta un rato sini, hermano. Laga nos hei time, time out kòrtiku asina ke nos bin bèk. Nos tin mas ku Randolph Laclay. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Randolph Laclé. Randolph, um, a bin un idea na mi kabes awor akinan. Bo sa, dado momento bo tin shete veld. Tur shete veld tin yerba artificial, nan ta supuestamente di un nivel hopi halto. Lo, lo por bira asina den futuro ku ora nan hunga nan wega nan, laga loke nan ta yama thuiswedstrijd na kas, nan pongo riba nan veld mes? Ah, bon, sigur, no, esei semper tabata idea tambe, no, ku na, na sierto momento, especialmente si e club ta pei hunga un rol mas grandi den e bario, den e distrito di unda e ta, unda no solamente pa e fanatico, pero tambe otro stakeholdernan ku ta hopi importante, por ehempel companianan ku ta den e bario i nan ta bai sostene e club, i ku e club por sigui crece, e mester yega na un sierto momento ku Un ehèmpel ku ekip wega di un Estrella kontra un RCA ta tuma lugar riba vèlt di Estrella. Esei sigur sigur ta e idea riba e término un poko mas largu. Tene kuenta si ku promé ku yega esei tin hopi faktornan ku mester tuma lugar promé, entre otro e parti di seguridat, e públiko mester den un kaminda kómodo tambe. Pero kon ku bai bin mi ta kere ku e E promé stap, una bes e ta drecha e fasilidat pa mustra kiko ta i kon positivo e ta pa desaroyo, e idea ta pa juist haya tambe mas envolvimento di otro stakeholdernan, espesialmente komersio, ku ta mira ku nos ta bezig ta dunando di nos parti pa yuda e deporte i komersio di su banda por wak e ora tambe kiko nos ta bezig kuné i nan tambe duna nan parti mas ainda. Aunke mi dico bisa tin hopi cu ta cooperando hopi bon mes cu deporte, pa nan tambe yuda nos push e futbol na un nivel mas alto. Bo sa, mi ta tribi di bisa loke mi ta bisa awor aki nan. Futbol, su desaroyo, ta e miho desaroyo cu nos a mira den ultimo añanan aki den tur ramo di deporte. Pakico? Nos ta creciendo den resultadonan. Nos no ta e caminda cu nos kier, nos sa esey. Pero e crecemento cu tin ta asina bon, e ta bon structura, laga nos pone asina akinan. Kisas dado momento nos mester bay atrae hendenan djafó pa nos, digamos nos tin diescuatro veld, figura bo, diescuatro team cu ta bringando pa hungando e futbol di mas alto cu tin. Nos mester tin diescuatro entrenador califica pa por coy tur e teamnan bay hunto. Esey ta bira un otro aspecto cu desaroyo di futbol ta bay exigi nos. Sí, locual ta bin mará tambe, esaki ta algo cu pa algun aña nos tene caba, pero AVB mes no a enforcé na e manera cu e mester ta, esaki ta nan ta yama e club licensing, cu bai bin tur club mester cumpli cu cierto criterianan pa e por tin un licencia, y esey ta un dje condicionnan tambe mará na e turf aki, ta cu e club di su banda ta commit su mes pa cumpli cu e exigencianan di e parti club licensing, locual ta entre otro nivel di entrenamento, ya, e cualificacion di e entrenadornan, e parti tin di haber tambe cu con e e club ta fungi den su rol den e bario, ki rol e tin pa e e fanatico, e bario, etcetera, entre otro Nos ta yama social responsibility, nan ta organisa cosnan mas den bario, que no ta solamente bisa e futbol. Si nan tin un medical policy plan, kico nan ta haci momento algo pasa riba veld, nan mester tin un plan en orde. E parti finanzas ta hopi importante. Esei ta den tur organisacion, mayoria organisacion tin den nan statuut caba pa locual ta relato financiero, pero mi ta sigur cu hopi, ya, ta kere e statuut ta basta bieu, no ta. Nan no ta tene kuenta ku esei, pero esei ta un eksigensia tambe. Tin e parti tambe di tin nan atministrashon na òrdu. Dus tin diferente partinan ku ta ku ta bin kuné aserka ku ta pone ku e klup ta bai kumpli ku e kondishonnan aki. I esei nos por mustra tambe no ku e parti di futbòl no ta bai solamente pa e federashon pero ta bai tambe pa e miembronan kual ta e klupnan tambe ta fungi riba un nivel mas altu. Televidente, wel wel, laga mi bisa bo Randolph, petje af, petje af pa loke bo sta haciendo cu futbol aki na Aruba. Mi no ta bisa bo cu ta e miho situacion, ideal, pero e desaroyo t'ey y e desaroyo ta wordo mas profesional posibel aangepakt. Laga mi pone palabra hulandes, mi haya palabra papiamento awor aki. Pero nos ta sigur, siguiendo loke nos ta haciendo awor aki nan, pa mas, pa futuro. Aruba lo tambe konta grandemente, no solamente den Karibe, kidó, pasobra ku talento semper nos tin akinan. Randolph, nos ke gradisí di kurason. Sigui e tremendo trabou ku bo ta hasiendo, ruman. La caravana pasa y los perros ladran. Sigui padilanti, ruman. Nos mester Aruba, mester. Thank you.